We're visiting Plant with Purpose's communities in Thailand, and you've got to see what's happening here. หรือว่าพ่อแม่บางคนไม่มีพูดถึงในแง่บอกว่าเขาไม่มีบัตรเขาไม่กล้าออกไปใช่ไหมเราก็ต้องก็อยู่ที่ก็เห็นด้วยนะ แต่ว่ามันกล้าเห็นด้วยเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไปริรอสิทธิของชนชาติพันธุ์ไงเช่นพื้นที่ทำกินไม่มีเอกสารสิทธิ์ใช่ไหมเขาพิยึดคือพื้นที่คืออย่างเนี้ย You can hear from a number of the people we've been talking to that there's a strong state of uncertainty. There's a strong feeling that at any time land might be taken away, where people might be expelled from the land that they're working on. For a community that relies on land for their livelihoods, having it taken away is more than an eviction. It's a disconnection from that which brings them life. Current situation regarding land rights in Thailand is a little bit complicated, so let me try and give a summary. In Thailand, about 90% of the land is owned by the most influential 10% of the population. Many farmers own either very small plots or don't have land at all. Now, for ethnic minorities, it's even trickier because they don't have legal access to land. Now, many of these communities rely on the land, on the forest for farming, for their food, for survival. And so they end up having to do this in ways that are not quite legal and pretty ambiguous. The area that we're in Northern Thailand right now is home to many ethnic minorities, and this is technically considered national park or national forest land. Here we see farms on steep and sloping hillsides, and the forests and farms here are important for protecting and refilling the groundwater throughout the whole watershed. Thailand, like many countries, struggles with deforestation. In Thailand overall, only about 20% of the original forest cover is intact, and the government has a policy in place to try and restore 40 to 50% of it. This makes the people who live on that land quite insecure about their continued ability to access that land and to farm it for their food and livelihood. Something you've got to understand about Thailand and Southeast Asia overall is that the lines on a map can be a bit misleading. If you look at mainland Southeast Asia, you'll see 6 different countries. But those actually represent dozens and dozens of different ethnic groups and different minorities. ชื่อนายอัตลักษณ์กับจิตริยวัตรหรือว่าถ้าภาษาชนเผ่าก็คือว่านายเพียงนะครับก็ทำมาอยู่ในเรื่องของด้านสิทธิและประโยชน์นะครับประเด็นงานที่รับผิดชอบนะครับแล้วก็ในประเทศไทยนี่ว่าโดยเฉพาะภาคเหนือนะครับบางครั้งเนี่ยก็มันมีหลายชาติพันธุ์นะครับคืออย่างนี้ด้วยความเป็นธรรมชาติของชาติพันธุ์ต่างๆในบนพื้นที่สูงเนี่ยในวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็อาศัยพื้นที่ป่านั่นแหละเป็นหลักในการหาอาหารนะครับเพราะว่าไม่ว่าในเรื่องของการนำมาใช้นะครับก่อสร้างบ้านนะครับคือแล้วก็บางเรื่องบางอย่างเนี่ยประเพณีวัฒนธรรมมันก็เกี่ยวข้องด้วย Plant with Purpose has been working in Northern Thailand since 2004, and in that time we've seen a lot of change. We've seen some communities who've gone through the program and graduated as examples of sustainable development. And we're visiting other communities who are earlier in their journey, having planted their first seeds of change. We're going to dive further into this topic of land rights, but first, let's explore why and how Plant with Purpose works in this area. Plant with Purpose works through this model called community designed restoration. Community members are invited to participate in purpose groups, a platform with 3 functions: training community members in sustainable agriculture, reforestation, and other activities to promote a healthy environment, providing financial services, including savings and loans to communities that often lack access to banks. This creates more opportunities for entrepreneurship and income-generating activities. With the addition of business training, we see that this creates a lasting pathway out of poverty. Purpose groups also serve as spiritual communities, bringing a sense of unity and reconciliation to rural areas. Let me introduce you to somebody from Plant with Purpose's program in Thailand. I sat down to talk with Jamlong Pakam, the director of Plant with Purpose's Thailand program. I wanted to ask him, what rights do many of the ethnic minorities lack, and what can happen to them as a result? สิ่งที่สำคัญที่สุดในกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ในประเทศไทยเนาะในฐานะที่เป็นชาติพันธุ์และก็เราต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์หรือว่าพื้นที่หัวห้างของทางราชการเนาะอย่างเช่นป่าสงวนป่าอุทยานหรือว่าพื้นที่อนุรักษ์อื่นเนาะทำให้เราเนี่ยไม่มีสิทธิในการใช้ที่ดินอย่างถูกต้องทุกพื้นที่เนี่ยมีปัญหาแล้วก็มีความระแวงในการใช้ฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่ม
เป้าหมายของเราก็มีปัญหาเรื่องนี้ แล้วก็เขาไม่มีความมั่นใจในการที่เขาจะใช้ที่ดินตัวนั้นอย่างมีความเป็นเจ้าของแล้วก็มีความยั่งยืนในระยะยาวเมื่อไม่มีความมั่นใจตรงนี้เนี่ยในการที่เขาจะพูดถึงการปลูกต้นไม้ As you can hear, in these hills, land is life. But that's a bit of a problem, isn't it? When people are lacking secure land rights? So what do? Well, if you're like Mrs. Anong or Mrs. Praya, you get busy. You get your hands in the dirt, you work hard, you adapt, you create kitchen gardens. ทำไปนิดหน่อยแล้วก็เราก็ปลูกได้ อันนี้ก็ข้างบ้านที่เรามันน้ำที่มันไหลลงใช่ไหมน้ำที่มันไหลลงก็เราสามารถเสพได้เพราะว่ามันติดง่ายทุกอย่าง Kitchen gardens are a core part of Plant With Purpose's training for local families. So because many families in this part of Northern Thailand have ambiguous land rights at best, backyard gardens or kitchen gardens become especially important. A backyard garden is a space-efficient plot that can be cultivated to grow enough crops to keep a family fed. In a lot of cases, the term kitchen garden can be taken quite literally. A small plot of land, often adjacent to someone's house, perhaps right outside a kitchen window, where a variety of crops can be cultivated for family consumption. Not sure. Only for citizenship我在线上处理去，那不，但你和我这里啦，在垃圾缸啊你，在这户估计是这户估计么多啊，估计。A handful of beans, a handful of hope. เราเผื่อเราอยู่เปล่าใช่ไหมเราอยู่เปล่าเราก็ทำเกษตรหลังบ้านดีกว่าให้ประหยัดให้ครอบครัวของเรา This is important when you can't easily secure acres and acres of hillside suitable for farming. Families learn how to optimize for productive crops, for diverse crops. Just one way Plant With Purpose's Thailand team is helping families adapt to their unique situations. Things like the Kitchen Gardens project is an important part of what our team is doing in Thailand. But that's not the only thing. We're also focused on longer-term solutions, especially for the areas of land rights. The local Plant With Purpose team here in Thailand is helping the communities secure their land rights so they don't have to live in this state of insecurity. First, the team is promoting networks and spreading knowledge within watersheds. This work looks like organizing villages and building capacity among local leaders. หรือตัวชาวบ้านเองเนี่ยจะได้รับข้อมูลข่าวสารมากขึ้นแล้วก็เขาจะมีความรู้ความตระหนักมากขึ้นแล้วก็เขาจะมีพลังในการที่จะแก้ไขปัญหาในระยะยาวอันนี้จะเกิดขึ้น People are learning how to manage a watershed. They're also learning about policy and legal issues so they can understand the systems that impact them. เท่าที่ผมรู้เนี่ยก็ให้ความรู้เรื่องสิทธิและหน้าที่ของตัวเองนั่นแหละว่าการได้บัตรนี่ต้องทำยังไงบ้างต้องเข้าช่องไหน Plant With Purpose in Thailand has something big working in its favor. We share a similar vision to the government agencies that are out there. The Thai government has said that its goal is to promote reforestation and to protect natural resources in the area. It just so happens that the goal of a healthy and abundant ecosystem is one also held by the community members who are living there. สร้างเรื่องปลูกป่าปลูกอย่างนี้ก็อย่างนี้แหละคืออย่างนี้สิ่งที่มันมีเรียกว่าผลกระทบ The Plant With Purpose team in Thailand is actively helping the people of Hluay Wai Darang to manage their natural resources and the environment. Here's how it's happening. First, the team is promoting networks within the watersheds of the area to spread knowledge around watershed management. ที่ผมเชื่อสิ่งที่ต้องรู้เนี่ยคิดว่าชาวบ้านกับชุมชนต้องมีความรู้ในเรื่องสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างๆต้องรู้เพราะเราให้ความรู้เรื่องนี้เขาค่ายได้เยอะ The more knowledge that farmers obtain, the better situated they are to assert their rights. ทุกอย่างนั่นแหละที่อยู่ในชุมชนเพราะว่าอย่างที่ว่าชาติพันธุ์มันไม่มีข้อมูลอย่างนี้อันที่3ก็คือว่าในเรื่องการพัฒนาแผนชุมชนที่เราคุยกันว่ามันน่าจะมีแผนพัฒนาชุมชนที่จะบริหารจัดการชุมชนใหม่ What we see here is part of the team's approach to helping community members secure their land rights. It's helping community members develop plans for land use, particularly within the forest. Land use plans can include things like a community development plan, a community forest management plan, or watershed maps. This refutes the idea that people are an obstacle to healthy land. They can also support their work with data that shows how their land use efforts align with the goals of the government. A comprehensive plan to protect the forest and its resources shows that
This can be accomplished best with the community, in partnership. Put it all together, and you can see that the people of a watershed are ultimately its greatest asset towards restoration. เรามีความสุขในการทำเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าเราก็เป็นชนเผ่าเองด้วยเราก็รักในชนเผ่าของเราแล้วก็เรามีความสุขในการทำงานอย่างเงี้ยเราไม่เคยท้อแท้ในการทำงานเรารักในงานนี้ด้วย In order to do the work of reversing poverty and restoring ecosystems, land rights need to be secured and addressed. It's hard to ensure the healthy management of land when, at any minute, you run the risk of your land being taken away. The one thing that has always stood out to me about the Plant With Purpose model is that it's not just about healing landscapes, although that's a great thing, but at its core, it's about healing relationships. It's about healing the relationships between people and their land, the relationships between community members and each other. And in this scenario, the relationship between people and their administrators. When you do this, you create systems where all can flourish.